Keluar dari rumah suami dengan tanpa izin suami, ke mana pun. Peue jak saweue ayah meuninggai, peue mak meuninggai, peue aneuk sakét, meunyo hana ibi idin lé lakoe, geuteubiet cit, itu namanya nusyuz. Nusyuz lagée bunoe, gugur nafkah makanan untuk hari itu, walau nusyuznya sesaat. Gugur pakaian untuk satu periode. Pakaian keu ureueng inong wajéb bak ureueng agam, sithon dua boh, 6 buleuen sigoe. Sigoe nusyuz geuteubiet bunoe, hana idin, ka gadôh saboh bajée. Dua goe, pré. Man bloe peuet-peuet boh, nyan ka ata wajéb, ata sunat. Artinya, meuleubeh-leubeh kureueng inan, karena ureueng inong pih ka meuleubeh-leubeh kureueng ngon ureueng agam. Dan lôn neuk peugah pertanyaan nyoe, geuteubiet dari rumoh, ho geujak, bak ureueng meuninggai, meu mak meuninggai, han geubi teubiet, han jeuet jak. Uma gawat that lagoe Islam. Masa Nabi geutuléh lam kitab Ihya Imam Ghazali, sidroe ureueng inong ka lheueh geuwasiet lé ureueng agam, nyoe meunyoe teukeudi lôn gohlom lôn woe lam prang, bék teubiet-teubiet. Hana teuingat geuh gobnyan na ureueng meuninggai dudoe. Ka kheueh jak laju. Hana padub treb mi, sakét lah ayah ureueng inong nyoe. Ka trok utosan, "Hai mi, hai mi, ayah droeneuh ka sakét." "Oh, ma han jeuet lôn jak, Teungku," geupeugah lé suami, "bunoe meunyoe teukeudi hana lom gobnyan woe, han geubi teubiet." Maka na WA, hana lôn bôi. Hai watée nyan gohlom na HP. Ka kheueh woe ureueng nyoe. Na padub uroe lheueh ka trok geuh lam. Hai, ka brat, ka bak ruang ICU basa tanyoe. Ureueng inong nyoe taat rupanya. Geupeugah lé suami, "Meunyoe teukeudi gohlom lôn woe, han jeuet lôn teubiet, hana geuwoe lom gobnyan." Geuwoe lah ureueng agam nyoe. Meupék-pék bacut sira geuwoe. Uroe nyan sakét biôk nyoe ka bak ruang ICU, han cit item woe. Memang hana tahu diri keu ureueng chik. Meunan lah geukira. Dak padub uroe keumudian meuninggai. Troh lom. Hai, nyoe ureueng nyan hana neujak ka dua kali lewat saweue. Nyoe ka meuninggai, bèk sampai teulah neutreuk. Alai Teungku meutuah dak ka meuninggai kiban tapeugah, ilôn han geubi teubiet idin, han geubi jak lé lakoe, lôn meu'èh nan han geubi seuk. Lakoe lôn hana geuteupeue nyang meureueng meuninggai. Seukira geuteupeue mungken geubi, tapi han geuteujeuet kareuna geupeugah lakoe han jeuet teubiet. Dua ureueng agam nyoe laju ngon pép-pép leubeh raya lom pép-pép daripada uroe nyan. Geujak meungadu bak Rasul, "Ya Rasul, na ureueng inong sidroe cukôp gura. Ka sakét ubeut ka hana ijak, ka raya sakét pih ka rab nadak geuh pih han item, ipeugah alasan han ibi teubiet lakoe. Baroesa ka meuninggai han cit ijak, pakri nyan?" Héh, geukhem Nabi. Peue geukheun? Anak itu anak yang berbakti, orang tuanya yang sudah meninggal isi syurga. Berarti carông geupeurunoe aneuk sampai taat keu lakoe. Berarti dum yah meuninggai, mak meuninggai, meunyoe hana geubi idin teubiet, han jeuet teubiet, apalagi nyang meuninggai gob. Nyan gura ka meuninggai lom, intat-intat barô. Ilinto barô nyan pih kan, enteuk uroe nyan, enteuk meucawek sidroe ijak, enteuk kai meukawen kai pakat ureueng ramé-ramé. Ha? Ya, meunyoe hana idin lakoe, bèk neuteubiet mak, kareuna enteuk neuteubiet ngon saboh tapak neujak, ngon saboh tapak keunong laknat malaikat sampai kembali lagi. Meunan geupeugah lé hadis. Enteuk neujak jiôh ulang sa, ka keuh geulaknat lé malaikat. Geulaknat lé malaikat, sabe-sabe, sabe-sabe, sampai neuwoe. Teungoh pajoh mi, pajoh mi geulaknat, teungoh pajoh bakso, bakso keunong laknat. Teungoh neuwoe lam moto mumang, lam mumang-mumang nyan keunong laknat. Ha? Ya, trok u rumoh lom geulaknat lom sampai suami sudah memaafkan. Ya, meunyoe meunan terjawablah sudah pertanyaan. Taat kepada suami itu penting, walaupun memang agak berat. Lagèe bunoe lôn peugah, sigoe-goe tiket syeuruga payah, tiket tamong syeuruga meuhai. Lagèe tiket Asiah masuk syeuruga payah geumeukawen ngon Fir'aun ilèe. Artinya, jeuet keu peurumoh Fir'aun, barô jeuet gobnyan keu peurumoh Nabi Muhammad singoh uroe dudoe. Lam kitab tafsir Sawi geujelaskan, Asiah itu istri Fir'aun, nanti masuk syurga akan jadi istri Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pakon? Sidroe ureueng taat geutamong Islam walaupun lakoe geuh Fir'aun. Meunyoe meunan, paléh-paléh lakoe tanyoe hana dum paléh Fir'aun. Jeuet cit tatamong syeuruga ngon lakoe nyang hana geuakai. Deungon catatan, mantong jeuet neumeuamai, mantong jeuet taat, tidak terganggu ibadah. Tapi meunyoe ka terganggu, nyan terserah, mungkin na solusi laén lam agama. Wallahu a'lam.